Uşak'ta önereceğim lezzet duraklarından bir tanesi de Uşak-İzmir Karayolu'nun 18. kilometresindeki organize sanayinin girişindeki Bey Kebap. Bey Kebap burada 8-10 yıldan beri hizmet veriyor ama geçmişi eski. Adıyamanlı Bey Kebap'ın sahipleri Kazım Bey 60 yıl öncesinden başlamış bu işe. Sonra da oğlu Bülent Bey'e devretmiş. Yani ocak başında bulunma süreleri yarım asırı aşkın. Tecrübe sağlam. Buranın en ünlü kebabı soslu kebap. Soslu kebap dediğiniz Bursa'nın İskender kebabını andıran bir kebap. Bu nasıl yapılıyor? Terbiyeli bonfileler, şişe geçirilmiş terbiyeli bonfile kömür ateşinde bir güzel kızartılıyor. Daha sonra bir tabağın altına pideler yayılıyor. Onun üstüne bu bonfilleler ince parçalara ayrılıp konuyor. Onun üstüne özel bir domates salçası gezdiriliyor. Sonra en son konan tereyağı ise çok özel. Bu tereyağı özel yapılan bir tereyağı ve keçi tereyağı. Az bulunan bir tereyağı ve zaten lezzetin en büyük bölümünü de bu keçi tereyağı oluşturuyor. Buranın diğer önemli yemeklerinden bir tanesi de kuzu dürüm. Kuzu şiş, lokum gibi kuzu şiş ızgarada pişirildikten sonra soğan ve domates eşliğinde dürüme sarılıyor. Afiyetle tabii ki yeniyor. Bir diğer özel yemek de buranın köftesi. Köftenin içinde soğan, ekmek yok. Sadece tuzla yoğrulmuş bir köfte. O da bu Bey Kebap'ın en çok aranan yemeklerinden bir tanesi. Bey Kebap sucuğu kendisi yapıyor. Kendisi yaptığı için de bu konuda oldukça iddialı ve titiz. Bu çömlekte domates ve biber eşliğinde fırında yapılıyor. Diğer bir özel yemeği de Adıyaman usulü, Adıyaman Besni usulü içli köfteleri ve kuru patlıcan, kuru biber dolması. Bunlar evde yapılıyor. Ev halkı bu yemekleri yörenin özel tarifine göre yapıyorlar. Onlar evde yapılanlar donduruluyor. Sonra buraya geliyor. Burada pişirildikten sonra da müşteriye sunuluyor. Şundan anlayacağınız gibi üstünde CNN Türk yazan bu büyük iştah açıcı pideden anlayacağınız gibi buranın da bir taş fırını var. O taş fırında da ayrıca kebapla arası iyi olmayanlar için çok lezzetli lahmacunlar ve pideler yapılıyor. Pide lahmacunları da önerebilirim. Yapılırken gördüm, incecik. Üstüne özel kıyması konuyor ve fırında kıvamında pişiriliyor. İnce olduğu için de kıvrılması biraz zor. Anlayacağınız burası da Uşak'taki vahalardan, lezzet vahalarından bir tanesi. Şimdi çok konuştuk. Kebapları soğutmayalım, daha fazla soğutmayalım da tadını kaçırmayalım ve bunların bir tadına bakayım. Her şey kıvamında pişmiş. Etler lokum gibi. Lezzetler yerli yerinde. Güzel bir öğle yemeği. Ama şu ayranı söylemeden geçemeyeceğim. Özel yoğurtla yapılan, pınardan aktıkça köpüklenen
Gerçekten bu etlerin, kebapların çok iyi eşlikçisi, çok lezzetli bir ayran. Köpüğünü çatalla yedim, biraz sonra da geri kalanını içeceğim. Aman ha, gelirseniz bu ayrandan ısmarlamayı unutmayın. Zaten siz unutursanız da getirirler masanıza. Aklınızda olsun, burası Uşak-İzmir arasındaki bir lezzet vahası. Biraz evvel de söylediğim gibi. Yolunuz düşerse ve karnınız o sırada da acıkırsa burada kendinize bir kebap ziyafeti çekebilirsiniz. Programımızı bitirmeden önce size Uşak mutfağı ile ilgili aldığım ilginç notları iletmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Ulubey. Ulubey kasabası Uşak'ın lezzet merkezi, neredeyse lezzet merkezi. Bir sürü yemeğin çıkış noktası orası. Burada cumartesi günleri döndürme denen börek yapılıyor. Döndürme bir çeşit ıspanaklı börek. Eğer bir evde 2 haftadan daha fazla döndürme böreği yapılmazsa bu boşanma sebebi oluyormuş. Ebem köftesi var. Ebem köftesi de yaşlı hayvanların, yaşlı büyükbaş hayvanların etini yemek, tüketmek için icat edilmiş bir köfte. Yaşlı hayvan kesildiğinde bonfile kısmı kullanılıyor genellikle. Et çok sert olduğu için önce iri parçalı kaya tuzuyla et bir güzel dövülüyor. Yumuşatıldıktan sonra 2 bıçakla kıyma haline, iri kıyma haline getiriliyor. Bıçak arası deniyor. Şimdi son zamanlarda bıçak kullanılmayıp da et makinesinin en kalın bıçağıyla kesiliyor. İyice yoğrulduktan sonra içine bir miktar, yani onu artık yapan ustalar biliyor o miktarın ne olduğunu, un katılıyor. Sonra büyük top köfteler haline getiriliyor. Açılıyor, incecik açılıyor oklavayla. Sonra bir miktar saçın üstünde pişiriliyor. Sonra kızgın yağa atılıp kızdırılıyor. Bol karabiberle yeniyor ve nefis bir köfte oluyor. Yani hayvanın, hiç işe yaramayan hayvanın eti böylece değerlendirilmiş oluyor. Demir tatlısı var. Bunu anlatması çok zor. Program içinde izlemişsinizdir. Bu pişirme tekniğini ben de ilk kez gördüm. Demir kalıplar kullanıldığı için, kızgın kalıplar kullanıldığı için bu tatlının adı demir tatlısı. Nişanlarda, nişan sonrasında kız evinden oğlan evine gönderilen bir tatlı. Oğlan evinin ağzının tadı yerine gelsin diye. Bir de taranası var tabii. Taranası Uşak'ın çok ünlü bir tarhana. Yemek olarak tüketiliyor. Biz çorba diyebiliriz ama onlar nohut, fasulye de koyarak bunu nefis bir yemeğe çeviriyorlar. Bazı bölgelerde yemeğin sonunda kuru erikle pişirilmiş bamya yemeği geliyor. Bamya biliyorsunuz hazmettirme özelliği olan bir yemek. Tabii hamur işi, etten oluşan bu ağır yemeği hazmedebilmek için de bu bamya yemeğinden yardım alıyor Uşaklılar. Evet, programımız burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.